Уый размӕ дын сӕхӕродоны цыдӕртӕ кусын. Куыд ӕмбӕловта фӕззыгон куыстытӕ, ныггуыбыр дӕн, фӕстаг уӕлӕрвтӕм салӕмттӕ рвиты. Ныр дын, хотын, чидӕр мӕм нымзылст. Мӕ сӕр фӕхъил кодтон ӕмӕ кӕсын, сыхӕгты зӕронд къуыдыр мӕнырдӕм кӕсы. Мӕхи афтӕ скодтон, сымай нӕ федтон. Мӕ лӕппумӕ зонын зӕгъын, ӕз дӕм картофтӕ хсынӕн, ды то сӕ ӕхсгӕ кӕн. Бӕргӕ нӕ фӕндыдис, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн раст схъомыл кодтон. Ныр уыцы зӕронд кӕсы. Ӕз райдыдтон зыгъгъуыт кӕнын. Ӕмӕ модӕджы хъӕуы лӕг, лӕппу никӕйуал ныууагътон. Ӕртыккаг огнестрелы фӕстӕ зӕронд хӕдзармӕ лизинаг фӕци. Лӕппуйы дӕр сцъӕхтӕ кодтон, фӕлӕ уый мӕхи у, исенуджени. Ныр дын дыууӕ боны фӕстӕ Дзеумӕ хъӕуы. Омсикӕчындат мӕ хъустӕ зорыфтыд, бынат зорыфтыдат. Мӕхи босӕттӕ кодтон, рахызтӕн уынгмӕ ӕмӕ кӕсын, уыцы зӕронд Кутузов фӕзындис. Ӕз ӕм ӕввахсдӕр басыдтӕн. Бӕргӕ мӕ фӕндыдис мидӕмӕ багӕпп кӕнын, фӕлӕ нырма уыйбӕрц рӕвдз кӕм у. Йӕ къух ын райстон ӕмӕ йын джы сусӕгӕй картоф фӕтъыстон. Картофӕн та уый размӕ йӕ уӕлӕ ныффыстон. Медаль Кутузова, герой горизонтального фронта.